ngoko been sent, therefore, uvukile he has risen. uvukile He has risen. xa ndizothandaza When I go to pray, moya laboshanda Jesus, ibikhasanda simangenye sihlabelele ngoma and we stand with uvala our amehlo feet. wakho ndithe ndifuna ixesha senatsisawenze enye inkonzo ngokufutshane kodwa stand ndithe on nje your le 30 feet. minutes mandiyisebenzise Jesus. cela sicule abantu bamcane sicule mana sicule and then ndicela xa ifuna le ngoma ukhe uvala amehlo wakho Just close your oh eyes. shamaya kasayithi imalabasanda rebaboshanda nabani ovukelweyo If someone has risen for you, uba ne-change I say it again and again there is a change that must happen in your life. ngoba ndilindele ukutshintsha kwakho I'm expecting a change in and your God is waiting to see your change life. Nothing kulindele ukutshintshe. uyakwazi ngumzalwane He knows you are a Christian. uyakwazi uyayimamela uyayifunda He ibhayibhile knows you read the God have you changed your life Ingabe ubomi bakho bona butshintshile na? ingabe indlela othetha ngayo itshintshile na Is the way you speaking, has it changed? siyathandaza yena uvukile culani madam uvukile just close your eyes wena nhloko yaboba olwawo sakuvuka thina sikholwayo Suvukile. usavala amehlo wakho As you are closing your eyes, sakuvuka nathi ngoko we will also rise together with him. thina bakholwayo Those who believe, sakuvuka nathi ngoko we will also rise with him. umuntu nje omnye othi mna ndizawuvuka noKristu Yesu Just one person will say, I will also rise with if Jesus. uvuka kunye noKristu If you rise together with Jesus, ubambelela kuye you hold on to him. noba kufika ntoni ebomini bakho Doesn't awutshintshwa matter. sisimo What happens in your life, no situation will change you. you surrender your life fully to God Unikele ubomi bakho ngokupheleleyo you surrender kuThixo. fully your life to God Unikele ubomi bakho ukuba nje uthi ngokupheleleyo. mna Nkosi ndingulowo If you say that is starting me, from oh God, today I'll do better than I do yesterday uqala namhlanje ndizokwenza ngcono kunendlela I just want to see your hand just raise your hand to God uphakamise isandla sakho Sesiyathandaza. uphakamisele enkosini. sesiyathandaza We are praying. namhlanje uyazibophelela You are living your life to ndiyavuma Jesus. kudala zikhona iipasika zihambe zidlule uphinde esimeni Our sakho Easters have come before, and you go back to the way you were living. kodwa sengathi namhlanje you can lift up and say Lord I'm no more turning back Ungaphakamisa isandla sakho uthi Nkosi ngeke ndibe I sabuyela. go forward and backward never Ndihamba ndiya phambili ngeke ndibuye uvukile enhliziyweni yami from today He has risen in my life. ndiza ukusukela kukhonza namhlanje. ngale ndlela ofuna I ngayo will serve you the way you are. ndijonga izandla zabantu abatshoyo senzothandaza The people, can they live bakhona their bathi life? asoze senziwa loo nto thina andibabuzi kodwa if uyagqiba enhliziyo that namhlanje ndenza isigqibo esitsha If you agree that I'm making a new decision in my life, thank you Jesus ndiyehlube xa ngotata bangabotata bonke baqhweza nqomo yootata iintloko zamakhaya they don't want to do decision entsha ethi nam namhlanje mna ndiyaxhuma bazalwa ndiyaguquka I surrender my life. ndiyema njengomfundi ndithi Nkosi ndincede bawo I stand as a phamsi pastor. izandla and say, zam Lord, help me. I want to phezulu change my ngoba ways. ndithi Nkosi ndincede I say, Lord, help ndithi me. Nkosi ndincede Help me, Jesus. ndithi Nkosi zincede siyathandaza Help me, God. baba ngegama likaYesu waseNazaretha nabankosi abantwana bakho beza kuwe lithi izwi lakho Nkosi oza kuwe umlahleli ngaphandle Thixo wethu namandla bawuyingcwele besabheka nasemakhaya besabheka Nkosi community zabo ndiyathandaza Jehova namandla
ukuba Nkosi uvukile uthe wena basifuna into zaphezulu Thixo wethu onamandla sibuyela kuwe ngenxa yebandla lakho siyaqala Nkosi sibheka phambili sizokukhonza moya oyingcwele ngalendlela ofuna ngayo sizolinqula igama lakho sizoliphakamisa igama lakho sizokudumisa Thixo namandla siyavuma njengebandla lakho lase-Azusa Thixo wethu ongcwele siyavuma Jehova sincede Thixo uba uvukile uvuka nelibandla uvuka nabantwana bakho uvuka nebandla moya ngcwele siyabonga ngegama lenkosi Yesu ngegama lenkosi Yesu ngegama lenkosi Yesu. Thank you Father God. Amen and amen. Hlale phansi bathandi kasiqhwabe izandla We zethu. may be seated and clap our hands. Cela itafile leya. Ngicela ngo 1 o'clock siphume and I Ask need the mina Lord's kuphash. table. Cela itafile. Bathandi ka usingena isithebe senkosi. We are coming to the Lord's table. Singena kwitafile yenkosi bathandekayo. We are coming to the Lord's Cela sithi table. amen sonke. Hallelujah. Cela sishaye amen sonke. Hallelujah. Sithi hallelujah sonke. Sithi hallelujah sonke. Amen. All right. Singena kwitafile yenkosi. We are coming to the Lord's table. Incwadi yokuqala abaseKorinte The book of 1 Corinthians, chapter 11 verse 23 chapter 11, verse 23. sizofunda yona ke namhlanje. We will read it today. Cela uMafaku yena ungathini elizwe lisavele liyatshona welekala elaka uThembi wami masinike omnye uThembi wesibini. Ake asifundele. Cela uyiqale ke sisivesi abantu bakhamba bandiva abanye lo ndithetha fast. Yes. Ngena kuyo inkosi okondikunikileyo ngikunikeleyo nokukunikela kuni okokuba inkosi uYesu ngobusuku eyanikela ngabo yathabatha isonka yaza yakuba ibulele yasiqhekeza yathi thabathani idle umzimba womlo owabulelwa nina okukwenzeni ukundikhumbula kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumkomiso omtsha osegazini lam ngamaxesha onke elisikubanisela oku kwenzeleni ukundikhumbula kuba ngamaxesha onke elisikubanisile eso sonka lisela loo ndebe liyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike ngoko ke osukuba esidla esasonka isele indebe yenkosi ngokufa ngokungafanelekile wokuba letyala lomzimba negazi lenkosi makazicikide ke ngokwakhe umntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele indebe leyo kuba lowo udlayo uselayo ngokungafanelekileyo uzidlela aziselele ukugwetywa engawucaluli nje umzimba wenkosi. Amen. Thank you very much. Bathandekayo xa sisondela kwitafile. When you are coming to his table, Itafile yenkosi. this is the Lord's table. Itafile uYesu awathi xa ezawukela ezulwini This is the Lord before Jesus departed to heaven, or before a crucified man. before he was Ithi crucified. ibhayibhile wangabamisa abafundi bakhe. The Bible says he called his disciples. Bahlala etafileni They sat on a table. wabaseva isonka negazi. He served them with bread and blood. Wathi xa ebaseva When he was serving them, he said, wanikeza imiyalelo nemithetho. he gave instructions and Athi ke commandments. le nto endikuyo ngoku What I am going to le say, tafile yitafile yabantwana bakaThixo. this table is for the children of Yiyo loo God. nto kukhona la vesi verse number 24, 21, 27. That is why verse 24 and It is 27 so says, anyone who eats the bread and drink this cup of the Lord unworthy is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord.
nabani na athi asidle isonka asele igazi likaYesu ngokungafanele unetyala. At verse 28. Verse 28 says, That is why you should examine yourself before eating. yiyo loo nto funeke uzihlole phambi kokuba uthabathe. Eating the bread and drinking the cup. Uthabathe isonka ube Kukhona abantu sowusela. abathatha isidlo senkosi There are people who partake in the Lord's table basitya ezizela kwekhwe when they are calling themselves to be judged. ngoba bayazazi into kokuba asoze nditshintshe kwisimo endikuso. Because they know that I will never change from the way of doing my Ewe things. uYesu ndimamkele kodwa ndizophila obomi ndifuna ukuphila akho mntu uzandibuza. Yes, I have accepted Jesus, but I will live the way I want. No one will ask me. Noba kuthiwa mandenze le andizuyenza but andizuyeka udla isidlo esi. Even when they ask me to do a thing, I will not do it, but I will continue eating from the Lord's table. Noba kuthiwa makuthi ishumi andizuzikhupha kodwa ndicontinue eating isidlo esi. Even when they ask to bring the tithe, I will not do it, but I will continue eating from the Lord's Noba table. kuthiwa mandize emihlanganweni ndikhonze kwi-department yam andizukuza but I'll continue eating isidlo esi. Even when they ask me to fellowship in my department, I will not go, but I will continue to seek out in the Lord's table. Niqumbeleni ngo. Kukhona abantu ababanenkani endlini kaThixo abenenkani qha zixeba mna I'm not going to do into bayenzanzonze yami into but ndizawutya isidlo senkosi. There are people who are stubborn in the house of the Lord. They tell themselves, I will not do what they are saying, but I will continue eating from the Lord's table. uYesu Kristu wadla etafuleni kwaye kukhona noJudas naye wathabatha. Jesus, when in the Lord's table, Judas was also present, and he also partaked in the Lord's table. And wathabatha waphela phi kanjani? And how did his life end? Uthi ku verse 27. Verse 27 Ndazithela ufuna says, ndifundele verse namhlanje. Bathandekayo umzalwane udinga ukuba khule atshintshe. a brethren must grow and change his ways. Uthi verse number 27. Verse 27 uthi, So anyone who eats this bread nabani na othi athabathe kwesi sonke and drink this cup of the Lord ayisele unworthy indebe ngokungafanele is guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. unetyala lokona emzimbeni nasegazini That wenkosi. is why you should examine yourself. Yiloo nto kufanele uzihlole. Let me say, let a person examine himself Ubani nobani makazihlole yena before coming and partake. phambi kokuba eze ezothabatha. Yenza enhlizweni yakho isigqibo esithi as from today I'll never be the same like yesterday. Make a decision in your heart esithi kususela namhlanje ngeke ndiphinde ndifane nayizolo. Uthi verse number 29. Verse 29 says, For anyone eats and drink without discerning the body, eats and drink judgment on himself. nabani na othi atye engazihlolanga uzityela aziselele ukugwetywa. Verse number 30 says, Uverse 30 athi, For this reason, ngenxa yeso sizathu because they eat and drink the body and the blood of Jesus without discernment. ngoba lo muntu utya asele igazi likaYesu engazihlolanga. Verse number 30 says, Athi uverse 30, that is why many of you are sick. yiyo loo nto abaninzi benu begula. That is why many of you are weak. Yiyo loo nto abaninzi benu And bebuthathaka. some have even dead. Abanye bathe bafa. Lumka ungade ufe ngoba ungafuna utshintsha. Be careful that you do not die because you do not want to change your ways. Lumka ungaqhubeka ugula ungaphili ngenxa ungafuna utshintsha. Be careful that you will not continue being sick and not getting healed
because you do not want to change. the ways. Icawe inkonzo inemithetho emisileyo by the leadership. The church has got its rules and regulations Ezifumana kuThixo that they receive from ukuthi God. atsho athethe kanje ebantwini. That is the way God wants to speak to his children. Now kumiswa imithetho, you decide not to do them. There are rules that you are given. Ugqibe ukuba wena It means awuyenza. in the church you are the Judas that is in the church. Ithetha ukuthi wena unguJudas ebandleni. Hallelujah. Amen. Hayi bathanda kutsho izwi akutsho mna. That is says the word of God. But uzixelele into yokuba I am going to partake. Kodwa uxelela uba Andizingasidli ndizawuthatha. isidlo esi. I will take from the Lord. Noba ndibathobelanga, Even if I'm andibakhathalalanga disobedient, futhi for that matter. I don't care about that. I don't care for my leader andikhathalanga futhi. Andikhathalelanga Nokuba nkokheli yami. izishuma naxesha lazo benzomnika zishumi zam mna. They call their tithes, I will not do it. Singena kule tafile yenkosi. We are coming to the Lord's table. Ndiyirhalela ke siyibekele point number 28 apha ethi let us examine I like us to ourselves. emphasize verse 28. Othi masizihlole. When you examine yourself, Xa uzihlola, uyazivuma izono zakho. you agree that you have sinned. Uyazivuma izono zakho. You say, Lord, I have sinned. Uyazivuma izono zakho. Agree that you have sinned. Uzahambe uzophatheka ke ngoku usazi uba ndizivumile. And you come and partake after that. Uzazi kakuhle into kokuba after today Uyazi ba emva kwanamhlanje my life will never be the same again. ubomi bam buyatshintsha. Uvukile. He has risen. Hallelujah. Amen. Uvukile. Funeka yazi bathandekayo xa sithi uvukile masijonge nendlela le esanza ngayo. When we say he has risen, let us look at the way we do things. Are we submissive to our leaders? Ingaba siyathobela na inkokheli zethu? Are you submissive in your marriage? Ingaba uyathoba na emtshatweni wakho? Anathula kamandi. Hallelujah. Hallelujah. Sizophatheka bathandekayo. We are going to Kodwa partake. ndidikhalela into yoba xa siphuma kulo mnyango this Sunday When we get out of the door, sihambe siyolungisa. we go and make amends. Kodwa you will start now by examining yourself. Uqala ngoku ngokuzihlola. Uthi Nkosi umtshato wami unjena nje because ndim kulo And you say, mtshato. Lord, my marriage is like this. I am the cause. Nkosi abantwana bami benjena nje because because ngibani ndim because. I am the cause for my children to behave in this way. Ibandla lethu likhala ngezishumo koko engakhutshwa ndim Nkosi ongazikhuphi izishumo. My church is complaining about tithes. I am the cause. Uba kubiza imihlangano andizi Thixo ndim ongeziyo ndim onengxaki. If gatherings are called, I don't go because I am the cause. Kodwa after today Kodwa usukela namhlanje. umthandazo wakho ndiyakhokhela nje ba ungezi uzothatha uba awuzuwenza umthandazo vele uyeke uhlala esitulweni. If you are not going to do this prayer, you can just sit down on your chair. Kuzoza nje umuntu othi mina ndiyawenza savala amehlo ngoku. Can we close our Savala eyes? amehlo. Can we close our eyes? Bakhe bathi abazalwana becaweni sometimes xa kunzima bathi mfundisi nguwe o-accountable uzobuzwa kuThixo. But brother usually say when things are not going well, pastor, you will be Funa accountable. ukususa ngona ke ilitye lise kulomuntu ongafuna ukwenza intando kaThixo angabizwa phezulu kwenhloko yami. I want to remove the blame from me to the person who does not want to do the will of God. Sizigocagoce. Just examine yourself. Are you willing to change Ingaba uyafuna na kwesi ukuchinja simo ubukuso? from the way you were living. Usenze esi simo iminyaka ngeminyaka. You have done this the way you are doing for Uzixelele many years. years that wena soze ukhuphe kwazishumi uzobabona bezoma ngaphambili wena soze uze apho. It was your decision. You have But told us. today you can say, Lord, ndiyagqiba. I'm gonna do. You have told yourself that I will never pay a tithe. But today you are saying, Lord, Mamnguza thandaza. I turn from my ways. Simamnguza sithandazele nansi mic says. Cela uvale uvale nje. Just close your eyes and speak to your heart. Ukuba uthini kuThixo namhlanje. Thandaza mama. Baba wethu ongcwele, Baba unamandla wonke. Baba nalima bandla lakho. Thixo wami uthandekayo.
Dikhumbula umhlabeleli othi libheke Nkosi. Uyabona selomile. Lembathise ngenceba yakho. Thixo wethu othandekayo. Ubungasemboza ngenceba yakho Nkosi. Izawuguquka ihambo yethu. Iguquka imicabango yethu Nkosi. Ifane neyakho. Ngensuku zokugqibela zokuphila kwethu emhlabeni singafuza wena Nkosi. Thixo wethu namandla. Sithi khupha inhliziyo lelitshe kumntwana wakho ngamnye ufake kamoya. Baba wethu othandekayo ukuze sifane nawe. Moya oyingcwele sincede Nkosi yamakhosi. Sihlangule konke ndawo. Moya oyingcwele sekukhona izikhalazo ezingaka ebandleni. Ingawo ba isela lifikile leba. Lifikile laqhela lachabalalisa yonke intando yakho. Baba wethu othandekazi ncede Nkosi kwesisidlo sanamhlanje kuzaliseka idinga lamandulo. Baba wethu namandla ngexesha wayiqala lenkonzo uthi oku kwenzeni ukundikhumbula. Moyingcwele sikukhumbula amaxesha onke sikhona emhlabeni sikhona ebandleni lakho. Faze sikelele sonke. Thixo wethu namandla wena wazi inhliziyo yomuntu nomuntu. Moya oyingcwele siyabulela kakhulu ke moyingcwele egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Amen. Cela ke bathandekayo kuze abazalwane abazawusincedisa otata basincedise nabo ke usigayide labantu. Sizawuchitha nje only 5 minutes bathandekayo it is ayizos so izinto izayenza izawancinci kakhulu. Ngicela siphakameni ke size ngaphambili sizokwazi ke uqalisa inkonzo yethu. Cela siphakameni baba abantu ababelungisa sikhawulezana mntana omkhawulezana. People were asked to assist. Khawulezana phakamani. Ncwadi yokuqala yabaseKorinte, please come forward as I'm busy talking. Wenze basingalibaziseki. Chapter 11 verse number 23. 1 Corinthians chapter 11 verse 2 Ifundeka ngolhlobo. reads as follows. Kuba mna ndakwamkela kuyo inkosi. For I have received from the Lord Oko ndikunikela kuyo, what I have ndinikela accepted, kuni. what I am giving to you. Okokuba inkosi uYesu For the Lord Jesus, ngosuku eyanikelwa ngabo on the day that he was given, yathabatha isonka. he took the bread. Yazi yakuba ibulele yasiqhekeza. After he broke it, he gave thanks. Cela sivala amehlo. Bawethu ongcwele Thixo wethu namandla nasi inkosi sonka esingumzimba wakho sisingcwalisa Nkosi sisikelela Nkosi kuze Thixo amsijike sibe ngumzimba wakho ukuze Nkosi othe wadla kwezisonka ebenokuphila okuphakade ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Ngosuku enikelwa ngayo wathabatha isonka On the day he was given, he took bread. waza kuba ibulele After he wasiqhekeza had given thanks, he broke wathi it. thabathani nidle ngumzimba wami lo He said, take, this is my body, owaphulelwa nina. which is for you. Oku kwenzeleni onikhumbula. Do this in remembrance of me. Ngokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe In the same way, he also took the cup isithi after le supper. indebe engumnqophiso omtsha He osegazini said, lam. this is the new covenant in my Ngamaxesha blood. onke nisukubanisela Do this as often as you drink it. oko kwenzeleni ukundikhumbula. Do this in remembrance of me. Kuba ngamaxesha onke enisukuba nesidla esisonka In the as often as you eat from this Niyisela le bread ndebe. and drink this cup, niyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. you proclaim the Lord's death until Cela he sime ngenyawo ke comes. sizothandaza sikelele etafile. Can you
all stand on our feet as we are going to bless the Bawo table. egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha nasi Nkosi itafile yakho nali Nkosi yami le drink Thixo siyayiconverta ngokukholwa ukuba Nkosi beligazi lakho nanku Nkosi yami esisonga siyasiconverta Thixo wami uze sibe ngumzimba wakho bawo igazi lakho elaphala leCalvary maliphala namhlanje lincede lo nalowo Nkosi ezawuthabathe kulo Thixo wethu ongcwele aphiliswe ligazi lakho emzimbeni wakhe xa lifika egazini lakhe lidilute igazi lakhe negazi lakho Thixo kwenzeka impiliso emangalisa emzimbeni wakhe Thixo izwi lakho lithi wabethwa watyakatywa emzimbeni Thixo namandloko aphuma amanxeba bawunaba Nkosi abantu bakho sabanamanxeba balimele balinyaziwe Nkosi yami izinto abadibeni nazo ebomini kodwa Thixo ndiyathandaza xa bezawuthabatha Nkosi kulo mzimba wakho bafumane ukuphila bafumane ukolatshwa bafune Nkosi bafumane Nkosi ukufumana ukuphumla Thixo namandla emizimbeni yabo izigulo nezifo namadimoni onke ahleli kule mizimba siyawatshisa ngegazi lika Yesu nangomzimba kaKristu Yesu siyabulela Nkosikela Nkosi yami letafile naba Nkosi abalungiseleli basikelele bonke bazawuthabatha Nkosi abantwana bakho kulo nalo Nkosi ezawuthabatha msikelele owenze isigqibo Nkosi yami sokuba namhlanje uqala umobo obutsha msikelele Thixo umxolele konke Thixo bethe wakwenza xa ibuya Nkosi eguquka phinda Nkosi umxolele sizawuthabatha ngcwalise Nkosi akuthabathayo siyasikela Nkosi yami ngegama lenkosi Yesu amen masiyeke bathandekayo xa si ready masiceleke sinisincedise ke God sihlabele as worshipers Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi Imihla yonke.
God.
Cela niyabazali abantwana bathathu balapha bathathe abantwana babo bangabanikeza abantwana. Cela umntwana angaphathi umntwana. Cela umntwana angaphathi umntwana, umntwana amphathe ngumuntu omdala. Abazali babantwana babathathe. Join line. Ngapha nangapha ngicela abamama babancedisayo babajonge. Cela beze bonke elayinini but ngapha nangapha macala sokhawulezisa. Alright, umzali onomntana omncinci uza naye afole naye amkelise amseve ngokwakhe. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength.
Judah ilenga ilenga emthini olimfana ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa ngamaJuda ilenga emthini ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa ngamaJuda ilenga emthini ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa ngamaJuda ilenga emthini Eloyi Baba ungishiyelani Eloyi Baba ungishiyelani Aw Eloyi Baba ungishiyelani Eloyi Baba ungishiyelani Eloyi Baba ungishiyelani Eloyi Baba ungishiyelani
Siseme ngenyawo sonke bathandekayo. Sibonga uThixo We'd like to thank God ngale tafile yakhe. for this table. Apho sikwazile ukuthabatha kumzimba We were able to partake in His body sasela kwigazi likaYesu. and drank in His blood. Ufuna uqinisekisa wonke umuntu olapha. I want to assure everyone Igazi likaYesu the blood of Jesus elaphalala 2000 years that ago was shed many years ago lisenamandla nakule minyaka. still has power even Ebomini today. bakho In your life, xa uthabatha kumzimba when you partake in the body uthabathe egazini and you partake in the blood, ungenisa uYesu ebomini bakho Jesus comes into your ukuze life athathe icontrol yobomi so bakho. that you may take control of Sukela your life. namhlanje As from today, inhlizweni yakho iba nento ethi you must have this in your ndiyabulela heart. Nkosi ngobomi obutsha. Thank you, Lord, for the new Ndiyabulela life. Nkosi ukuncedwa nguwe. Thank you, Lord, that you have Masivale helped me. masithandaze. Let us pray. Bawethu ongcwele onamandla onke Thixo wethu ophakeme. Siyabonga Nkosi kakhulu ngetafile yakho osinikeze yona. Owasishiya nawo xa uzobethela emnqamlezweni. Silibandla lakho Nkosi. Sibulela kakhulu ngako konke okwenzekileyo. Siyasilisha ke Thixo yonke into enze kule mpela veki. Siyayibiyela ngegazi likaYesu. Siyayikhavarisha ngomzimba wakho. Sithi Jesu namandla kungabikho nanye into ezawuphinda iphazamisane nobomi bethu bokukhonza wena. Sikelele ke Nkosi ulona lowo athe wathabatha emzimbeni wakho wasele egazini lakho othe wena ezwini lakho uyakuba nobomi obungunaphakade. Wathembisa Thixo wathi ngomhla ugqibela uyakumvusa. Enkosi Thixo wethu sithabathile ke nethemba nokholelo kokuba xa ubuya ulanda ibandla lakho uyakusifumana sikulungele oko. Sikelele ke Nkosi ungcwalise konke egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele. Amen. Singahlabela ke ingoma. Yo. Behlabelela amahubo entilongweni bemthumisa bona bemthumisa Behlabelela amahubo entilongweni bona bemthumisa Misa Behlabelela amahubo entilongweni Cela unikezela ku-MC. Kodwa before that I ngibulele hand over to the MC. enkosi kakhulu uTata uGrabe. Thank you, Dadu Grab. Bulela lento oba ungahlali phansi uzazi bakusekhaya apha. That you do not Xa sit kukhona down isidingo you stand up ungade kuthiwe ukhethwe. when there is a need. Cela to simshayele stand izandla up. abathandekayo. You may clap hands for Dadu Grab. Cela ukutsho abantu basijoyinayo xa ubona ithuba lisebenzisi To the people joining us, when you see ba overtake bonke odade uMaphundu aba uzohlabelela apha phathi inkonzo. overtake Thank you. everyone and come and ake sibethelele umfundisi wethu izandla ezikhulu bazalwane bami yini na Bosilas no Paula bavalelwa entilongweni bona bemthumisa behlabelela amahubo entilongweni bemthumisa ke bona Misa Behlabelela amahubo entilongweni bemthumisa Misa Behlabelela amahubo entilongweni bemthumisa Misa
Hallelujah. Cela ke ngokukhulu ukuzithoba bazalwane bam simeni ngezinyawo and give God a big hand. Sime ngezinyawo sibethelele uJehova izandla ezikhulu. Ake simbethele izandla uJehova bazalwane. Ake simbethele izandla uJehova. Hallelujah. Sibulele kakhulu kumfundisi ngenkonzo ezingaka athe wazirendarisha this morning. Simbonga kakhulu uThixo. We believe and we are sure that uThixo uzokublessa, akududuze, akumasaje after this long weekend besinayo kanye nawe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sivuke naye bazalwane. Siyamba sifumene izinto ezintsha. We are having Ubomo obutsha bovuko. we are going with a new life. Namandla ovuko. We are going with the strength. Siyacela ke bazalwane le message yanamhlanje. Ingaselo myalezo Let us not wanamhlanje, depart in our lives. singahlukani nayo. Kodwa masihambe kanye nayo. Let us go with Inkosi this mayibongwe. message. Kuyacelwa umuntu ochole i-cellphone ngemistake ayibuyisele kumnikazi wayo okanye ayiboleke mina. Phaka i-prefabs. If Umuntu you ochole saw nje a cell phone that does not ifoni belong to you in the engeyo yakhe. prefabs, Siyayiqonda mhlambe beyichola kuba ingenamnikazi. Siyacela abazalwane bami bring usiboleke it yona to umnikazi wayo khona uyayiboleka. Ebeyilibele nje kuba bekusebhisi ekseni. Siyacela ifumanekile. Bethelani izandla mnake. Hallelujah. Thank you. Mnake bendikhwaza, bless you bazalwane. Sicela ke ngoku our secretary to come. Oh, sicela uTata uJombile eze ngaphambili just to give us a word of thanks egameni lika Yesu. We're going to give call upon Tatu Jombile to come up. Inguliphethe sayida Asibulela egameni lika Yesu. ayinakulinganiswa ebethunani inguliphethe ayinakulinganiswa inguliphethe sayida ayinakulinganiswa inguliphethe sayida asisenayo worship team abekhaya inguliphethe sayida Hallelujah. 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 Ngicela uthabathele ithuba May I take this opportunity ndibulise to the senior pastor, and greet umfundisi wethu the doctor, ugqirha the Moses of our times. uMoses wexesha lethu. Ndiyabulisa kumfundisi, ngicela ibandla lime I am ngenyawo. greeting to you mfundisi. May we all stand up. Enkosi bazalwane, Thank you so much, brethren. ndiyayazi ba ibi weekend ende. I know it was a long weekend. Mhlawumbi senibudinwa, Maybe you are so tired now. but bendimcela nje umfundisi yedwa. Kodwa, I would ask only my pastor. Ndibulisa ke kubafundisi bonke abakhoyo. Greetings to all the pastors that are here. Ndibulise kwi-church board yebandla. Greetings to the church board of the church. Ndibulisa otata nomama, Greetings to the fathers and mothers, oyana, single ladies, abantu abatsha, youth, indwendwe zethu,
to all the visitors, i-worship team, the worship team, keyboard player, the keyboardist, u-KFC. the Sunday school. Bathandeka ndibulisa ke wonke umuntu okhoyo I endlini am kaThixo. greeting everyone who is here today. Ndibulisa ke egameni lenkosi yami uYesu Kristu. I am Amen. greeting in the name of Jesus. Amen. Ndithunywe into ebonakala ilula. It seems as if it is easy what I'm going to do here. Let me say I've been requested to do something that seems easy. Mandithi ndicelwe ukuzokwenza into ebonakala ilula. In reality it is not. Ebunyanisweni ayikho lula. A person may stand up and say thank you. Umuntu angasukuma athi nje enkosi, And when he says thank you, and xa esithi enkosi, people might say abantu nje bangathi there are areas that he or she didn't cover. kukhona nje amaginqiginqi awenzileyo xa ebulela. No, there are areas that maybe in thank you he didn't cover. Xa ebebulela kukhona izinto angazichaphazelanga. Yeah, thanks ke sis. Ndicela ke xa ndiqala ubulela Firstly, I would ask to thank the intercessors. ndibulele abanxusi. Their role is so immeasurable. Indima abayidlalileyo Ayilinganiseki. ayilinganiswa nanto. You know, before the conference, Inkomfa ingekaqali they interceded for the success of the conference. baye banxusela impumelelo yale conference. You could see, you could feel that there was God here. Ubunobona okanye ufilishe ukuba ukhona uThixo kule ndawo. It was because they dedicated themselves to ensure that they invite the owner of the conference. Kungokuba baye baqinisekisa ukuba bayamema umnikazi wenkomfa. Now, with the presence of the owner of the conference, Ngobukhona bomnikazi wale nkomfa that ensured the success of the conference. buye baqinisekisa impumelelo yale nkomfa. As the church board, Njenge church board we are so grateful sinombulelo kakhulu because of the role they played ngokwendima abayidlalileyo. for ensuring that they touch God to come and become part of us. Ngokuqinisekisa ukuba bayamchukumisa uThixo ukuba abe yinxalenye kanye nathi. Can we give them a big round of Cela applause? sibaqhubele izandla. Secondly, Okwesibini, I want to thank everyone for attending the conference. sifuna ukubulela wonke umuntu othe wakwazi ukuba khona kule nkomfa. Your attendance in the conference Ukubukhona benu kule nkomfa did not only ensure the success of the conference, abuqinisekisanga kuphela impumelelo yenkomfa, but ensured that whatever was packaged for each and every one, kodwa kuye kwaqinisekisa ukuba yonke ipackage yomuntu ngamnye, each one receives what is aligned to him. wonke umuntu uye wayifumana into ibingqwamaniswe kanye naye. Can we clap, can you give God a big round of applause for inviting Masikhwabelele yourselves? uThixo izandla. Thirdly, Okwesithathu, I want to thank the participation of everyone. ndifuna ukubulela ukuparticipate komuntu ngamnye. When I say everyone, Xa ndisithi wonke umuntu, I'm referring to every person that was part of the conference, ndibhekisa kumuntu wonke obeyinxalenye yale nkomfa. starting from those that were planned. Ukuqala kwabo bebesekiwe, They listened to what God told them. baye bamamela into uThixo ebeyitsho kubo. They conveyed as God instructed them. Bayiveza ngokohlobo uThixo abayalele ngayo. We are so grateful for ensuring that God's plan has not been hampered by yourselves. Sibulela kakhulu ukuba icebo likaThixo nilivezile. Siqhwabele abazalwane bonke. Let us clap hands for all the brothers. The fourth item that I would like to allude to, Okwesine endifuna ukukuchaphazela, I would like to acknowledge the contributions that were made by the congregation, ndifuna nje ukuqalasela nje imiba embalwa that were made by the church. ebeyenziwe yinkonzo. Ndikayela uyithetha ngesintu le indima. Ndikayela uyithetha ngesintu le indima. Mama Mzamane, emaveni am okuba lilungu laseAzusa,
Iconference yokuqala yePasika le apho uThixo athe xa enika umyalelo okokuba ke kuye kuyogqojozwa ingxowa yakhe. Niyandiva bazala? Ke siye kuba zimpuku ezithi kwinto esesiyikhuphile sifune ukuyoyigqobhoza ngaphansi. Nto leyo ekhokelele ekubeni izicwangciso zebandla zithi noba zenziwe futhi zinemihlebekiweyo kodwa singakwazi uziphumelelisa ngenxa yento yoba siyothatha kwenye ipokotho kuba sifuna ukuphumelelisa enye injongo. Ndicela abathandekayo niziqhwabele. uThixo wenze i-breakthrough kule conference by requesting abazalwane into kokuba banikele, benikela ukuze i-conference ibe yimpumelelo. Noba sithetha nge-contributions oba sibe sityile, I doubt very much bukhona umzalwane obeyinxalenye yale conference kwezi ntsuku zonke othe waphoswa yi-catering. Tata Maphondo, uThixo uye waqinisekisa uba konke okwenziwayo kwenziwa so abundantly. Abundantly ndizama ukuthi kwenziwe kwangaphaya koba bekulindelekile. Igama lenkosi malibongwe. Ndicela ke niphinde niziqhwabele ngoba nimthobele uThixo. Kube kuhle kakhulu abazalwane, sibona abazalwane benikela. Imfundiso esizifumene apha ezisifundisa ngomnikelo zibangele into yoba sibe practical zingekashunyayelwa. Sengasuthi uThixo engangazisustaina Pastor Nohaji ziqhubekeke zikhona. Ngoba okuthethwe kule ndawo besingayazi okokuba kusisiqhumiso nevumbe limnandi kuThixo. I-revelation leyo mna njengesiqu endiphume nayo. Okokuba xa unikela awunikeli nje kuba usenza umyalelo kodwa uqhumisa ukuze kube khona ivumbe limnandi endlini kaThixo. Hallelujah. Bathandekayo, ndicela ubulela to the preachers particularly. uThixo nisebenzise ngendlela emangalisayo. uThixo uye niye namrepresenta ngolhlobo uThixo alulo. Xa siphuma apha kule conference siphuma sigcwaliswe into ethi Thixo ingebiwa nguSathane into sinike yona. Ukhulisa ibandla lakho. Insebenziswano Tata Maphondo siqale uyibona kwasekuqaleni. Kwakhona intobeko, kwakhona uyondelelwano, kwakhona uzinzo, kwacaca basendlini kaThixo. Ndizobulela abathandikayo. Ndibulele emveni kokuzinikela kwabazalwane kwakhona konke njengoko senditshiba kuye kwakho kwade kwagqithisa. Ndibulela le department evele kule conference yabachakazi. Baye baqinisekisa basitya sonke. Bone oTata Maqanda beme ngenyawo beqinisekisa ba they are serving everybody that is here. Sibulela loo nto Tata Maqanda nabo bonke abantu obusebenza nabo. Into bakungabikho umuntu othi ndiyafika. Akufikwe endlini kaThixo. Abalapha ngaphakathi bonke bangabakhe. Eyokugqibela ndicela ubulela umonde. I saw your patience wonke umuntu obelapha. Bezithi noba mhlawumbe uthi xa ejonga ixesha abone ngathi uyaphenika kodwa khumbula noba le ndawo kuyidinga uthobeko. Bonke abantu abalapha basibonise loo nto bayathobela. Xa kuthiwa makuhlanganwe bayeza bazowuhlala baphulaphula ukutsho kukaThixo. Ndicela ukugqibezela ke ngoku ndizawuhla. Fundisi, this is your anointing. Ngenxa yogcobo lwakho mfundisi, everything flowed smoothly. Ngenxa yamandla uThixo akunike wona, I have seen abantu bebuyela endlini kaThixo. I've seen abantu endandikhe ndababona bebuyela endlini kaThixo. Ndifuna uyazi mfundisi, there's something special about you, or there's something special about what you've been given by God. And this special anointing oyinikwe nguThixo, you are doing as God instructs you. Babe kungenjalo mfundisi.
babe kungenjalo umfundisi. I wanna assure you, whoever had come for any reason waphuma would never come back to see into abakwenzeka ntoni ebandleni. So ngicela siqhwabele uThixo xa nihlayo, sithi uThixo makahlale emgcoba umfundisi, so that i-assignment amnike yona ayenze umfundisi as God instructs. Sicela simqhwabele. Nkosi kakhulu ke mfundisi ngondithuma. Nkosi. Hallelujah. Ndizokwenza nje amazwi ambalwa. Ndihalela ukuthi kule nto eseyithethwe kangaka ngugadi emnandi kangaka. Ndithi izolo apha besikhona sonke. Oko ndabakhona okanye mandithi emva kweCovid. Bekuye kuthi xa kusithwa uSaturday ngeafternoon sine fundraising, you'll find that abantu omama bakhona bahlanu, uba masingila khona ayi4. Uyayibona kugcwale uSunday school, but izolo nje into esiyibonileyo bathandekayo iattendance nje okokuqala kwi fundraising yethu. Thixo wasimangalisa kakhulu zenza ngokumangalisayo kakhulu. Ngeke shayeleni izandla ibranches zethu. uThixo aphinde ongezelele asikelele. Waphinda uThixo asimangalisa ngama department ethu. Ininzi kakhulu imali uThixo asikelele ngayizolo. Ngicela ukuyitsho into ethi siyenzile imali engange 46,000 izolo nje cha kuphela. 46,000 akuyo senti bathandekayo, akuyo mali encinci leyo, kodwa uThixo wasihlonipha. Ithi lento uThixo uya esikhilela ukuthi ukuthini ukwenza izwi likaThixo, ngoba singayenza yonke into sishumayele sithini, kodwa uba asisebenzi, asinamisebenzi esizisayo kuThixo ukuze uThixo asikeleleke, ukuze uThixo asibheke. Iyawuthetha ukuthi siyadlala. Siyabulela kakhulu ke bathandekayo ngomsebenzi omkhulu kangaka. Kona kusaza usetyenzwa mkhulu omsebenzi olapha phandle, kodwa andifuna ubana sibe namadolo anzima. Yabona xa sesimile istil apha phandle sizoma manje sithi yabona leni panel le eyaphakwa sisilulu. Sizoma purchase xa imile pha wonke umuntu uzoba nendawo athi leni festival loba kule ndawo ngoba izoba ifestival enkulu. Uthi yapha kwami siso usekukhulu bathandekayo, kodwa uThixo sihamba nayo othembekileyo uzawusenzisa. Hallelujah. Bathandekayo ngicela ukukhumbuza ukuthi iproject yesiment ayikapheli, ayikazuphela. Nansi yakimininingwane phakula kokoladonga luncinci phalwethu siyathenga pha okanye siyabhatala ecash build lo ulapha enhla kwale bridge incinci xa usiza phe Norwood siyabhatala pha kula account yaseAzusa uvelise nje lanto leya ubhatale xa sawubuya uphethe invoice uyidibanisa no CCU ukuze zonke izinto zethu zikwazi urekhodwa. Asikwazi ukuthi sivalile ngo40 cement ngoba asifani, asilingani. Amendlo wethu ogijima abanye bazivolvo, abanye bangamafudo. Uyayibona lento? So ukufika kwethu entanjeni akusoze kufike ngexesha elinye bathandeka ake siyiunderstandeni lonto ngolohlobo. So siyabhatala ke pha siyaqhubeka sibe sesibuyisa sizotsho uba ndibhatele so much. Inkosi insikelele. Okugqibela ke bethunana besizo ngokweye plan yethu fanele basinemvuselelo elapha eGod's Temple entilini from i5th to 11th kaMay, but asizukwazi okwangoku bathandekayo ngenxa ye-logistics ezithile ekusafuneke silungisile phana pha. Siyacela kodwa sikhuthaza kubazalwane ukuthi siqhubeke sithandaza ngebranches zethu. Hallelujah.
nokuthi uThixo avuselele uba uva apha enhlizweni yakho ukuthi kakuthatha iqegu lakho mamzamani ukutshona apha entilini ungene door to door uyobika indaba bathandi andifuni ke ndithi side sigqithwe ngamantontoni ama apha ecaleni kodonga ngase town hall aphethe incwadi bathandeka thina sinoyesu omkhulu kangaka simfihle lo Yesu simfihle bathandekayo ngeke akhe siyeni ke sivisithe senze lonkonzo okugqibela uyakhumbuza uBudisibele bebene project ebebeyenza phezulu yokuhlamba zonke imoto zalapha ebandleni bebehumisa ke umnikelo we50 or 70 kungokuthi imoto le ingakanani abanye ke babhatela omama notata ucash izolo abanye bathembisa ke bathandekayo uyakhuthaza ke uBudisibele into ethi ababebethembisile bangayideposit imali kule account ye ministries bacho ki reference yakwa media babhale media desk or media department xa bebhatala inkosi ke insikelele amen sibethele izandla umanxabane abantakwethu uba bakhona abantu abathi zange ndive ndasala ndiyabana uyiva ngoku ndicela ukungena phakamiseni isandla sakho uthi uyangena kule 120 sisilumbu kule 120 noba inye 120 uthi ndicela ukungena nje kuyo ibag yesamente 120 qha kuphela ba uthi zange nasi isandla sisiyo upho sisiyo yini madoda nasi isandla bazalwane bami ndiyamcela ndiathendele phayisa sandla nawe uba uthi wawungekho kule 120 yesamente khawuthi isandla ndilindele kuni kubotata eke kalusana sonke izandla tyhini molo fazi masiphakame ezo zandla fazi masiphakame ezo zandla nasi izandla siyokha otata babini kwecala tata Maqanda cela undincede tata ngabubhalise ndithi kaloku siqala kwi 120 bag